Salom, mejuah-juah, senina ras turang i bas gelar Tuhan. Terpuji Tuhan si mereken man banta kerina kegeluhen, seh maka banci ka kita jumpa i bas PJJ-nta minggu si sendah, 13 Maret seh 19 Maret 2022. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari ope denga kita ngorati Kata Dibata, bahan PJJ-nta minggu si sendah, sipebulat lebe ukurta ras kita ertoto. Mari ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, isehken kami bujur bandu Tuhan, sabap i bas perkuah atendu, banci idalani kami kegeluhen kami alu mehuli. Banci ka kami bengket ku bas PJJ kami minggu si sendah, ngataken bujur kami man bandu. O Tuhan, berekenlah kami kerina kepentaren, guna ngasup ngangkai Kata Dibata, bage pe ipengasup kami ngelakokenca i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Bujur Tuhan, ibenaken kami ngorati KataNdu, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta, Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta i bas sada minggu si sendah, e me kap Kejadin 23 ayat 10 seh ayat 11. Kejadin 23 ayat 10 seh 11, mari ras-ras kita ngogekenca Kata Dibata. Tupung si e Epron sangana kundul ras kalak Heti si deban i bas ingan runggu i gerbang kota e. Asum kerina kalak megisa erjabap ia nina, "Begiken tuan, kubereken man bandu kerina juma e ras gua si lit i je. I jenda i lebe-lebe bangsangku jine kubereken man bandu ingan e gelah banci ikuburkenndu ndeharandu i je." Terjeng jenda ogenta Kejadin 23 ayat 10 seh 11 alu tema PJJ-nta i bas sada minggu si sendah e me kap, Runggu Muat si Mehuli. Runggu Muat si Mehuli, enda iorati kita i bas kita ersikap-sikap guna mengketi musyawarah ngawan i tengah-tengah gerejanta GBKP. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Kita manusia si enggo itepa Dibata enda, e me kap manusia si labo ngasup nggeluh sisada-sisada. Manusia adalah makhluk sosial. Manusia membutuhkan orang lain untuk menjalani kehidupannya, termasuk guna ncakapken erbage-bage guna kiniraturen kegeluhen i bas kegeluhen tep-tep wari. Terlebih selaku sekalak kalak Karo, kerina dahin-dahin i tengah-tengah budayanta kalak Karo, subuk i tengah-tengah dahin-dahin meriah ukur, bage pe dahin-dahin ceda ate, runggu e me kap sada bagin si la banci terpisahken i bas kegeluhenta. Runggu enda ilakoken, musyawarah itu dilakukan untuk mencapai suatu keputusan atas suatu masalah yang harus diselesaikan dan beroleh hasil yang baik. E maka runggu e pasti silakoken, segelah kerina dahin-dahinta banci erdalan alu mehuli. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, i bas bahan PJJ-nta minggu enda erpalasken Kejadin 23 ayat 10 seh 11, si arus memang sioge menaken i bas ayat 1, Kejadin 23 ayat 1 seh 11, atau kerina bagin seh ayat 20 guna memahami teks enda. Kai si ituriken i bas Kejadin 23 enda? Senina ras turang, i jenda ituriken kuga Sara selaku ndehara Abram, ia nggeluh lit 127 tahun dekahna. Janah i bas usia 127 tahun ia idilo Dibata. I bas paksa si e, Abraham enggo seh i taneh Kanaan, janah i je langa lit taneh, taneh jadi sikerajangen Abraham, taneh Abraham punana. Erkiteken si e, Abraham berupaya guna banci ndarami taneh ingan i ja Sara banci ikuburken. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. I bas paksa si e, kai si ikataken i bas pustakanta i jenda, ya, jumpa Abraham ras kalak Heti. Janah kai nina Abraham man kalak Heti, "Aku kalak tandang i jenda, e maka kutukur ateku tanehndu, ingan kuburken ndeharangku." Em si ikataken Abraham man kalak Heti, erkiteken langa lit tanehna. Kuga respon kalak Heti nandangi Abraham, megi kai si jadi pemindon Abraham? Luar biasa kai si jadi respon si isehken kalak Heti i je. Nina i bas ayat 6, "Begiken lebe, Tuan, kam iakap kami kalak si mbelin." Jadi kepeken Abraham enda, ya, i bas pandangen kalak Heti, e me kap sekalak si ihamati kal. E maka nina, "Iakap kami kam kalak si mbelin." Tentu enda banci terjadi erkiteken kai? Komunikasi Abraham ras kalak Heti enda mehuli. Abraham i bas kegeluhenna pe banci ikataken kegeluhenna selaku kegeluhen kalak si mereken usihen si mehuli, kalak si terpercaya, ya, terteki, kalak si dem kiniulin. E maka ikataken kalak Heti ndai, maka Abraham e iakapna selaku kalak si mbelin. E maka kuburkenlah ndeharandu i bas kuburen si mejilena. Kalak Heti langsung menawarkan tempat bagi penguburan Sarah istrinya. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kai si isehken i bas ayat pepituken, kenca bage erjimpuh Abraham i lebe-lebe kalak enda nina, "Adi senang atendu, kukuburken ateku ndeharangku i jenda." Ya, alu kiniteruken ukur si mbagesna kal. Mungkuk ia, ya, mungkuk ia, ipindokenna, erjimpuh ia i lebe-lebe kalak Heti ndai, ipindokenna segelah ndeharana banci ikuburken. Ya, "Kukuburken atengku ndeharangku i jenda, e maka pindondu sitik man Epron anak Sohar, maka kutukur min gua Mahpela." Jadi teridah i jenda kuga sura-sura Abraham gelah Sarah ndeharana banci ikuburken i gua Mahpela. Jadi enda turi-turin maka kalak i taneh Kanaan Abraham lit tanehna, i je nari me kari bena-benana. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kai si jadi pemindon Abraham man kalak Heti enda guna mpesehken saman Epron anak Sohar ikataken i jenda, teridah i jenda lit komunikasi si mehuli, ilakoken runggu guna ngelitken taneh ingan i ja Sarah ikuburken. Pengarapen i bas Abraham gelah banci i gua Mahpela erkiteken e ingan si mehuli, langa lit i je ikuburken kalak si deban. Janah i je me si iakap Abraham Sarah banci ikuburken. Janah senina ras turang i bas gelar Tuhan, percakapen enda, ya, percakapen Abraham ras kalak Heti enda, ya, isuruh Abraham segelah ipindoken man Epron gelah taneh e banci itukurna. Tapi kuga respon i bas Epron nari? Ya. Ayat 10 jadi bahan PJJ-nta nina, tupung si e Epron sangana kundul ras kalak Heti si deban i bas ingan runggu i gerbang kuta. Ya, bas ingan runggu i gerbang kuta, sebab tupung paksa si e ingan runggu e me kap i gerbang kuta. Janah kuga respon i bas Epron nari nina, "Begiken Tuan, kubereken man bandu." Sungguh respon yang luar biasa. "Aku memberikannya." Iberekenna sebagai hadiah dengan cuma-cuma. Tapi luar biasa kepentaren si lit i bas Abraham. Maka labo atena ngaloken sabage saja, tetap nge igalarina alu buena duitna 400 duit pirak sue ras si ipake perbinaga. Bagem kepe, ya, taneh ingan guna mengkuburken Sara banci idatken erkiteken ilakoken runggu-runggu alu mehuli, alu motivasi si mehuli, kerina iukurken guna kiniulin janah banci idungi alu mehuli. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, i bas almanakta GBKP, tanggal 27 Maret i je ilakoken musyawarah ngawan i tengah-tengah runggunta. ya, i tengah-tengah gerejanta. Tentu prinsip-prinsip runggu bagi si ilakoken Abraham ras kalak Heti ras Epron e penting lit i bas kita ngelakoken musyawarah i tengah-tengah runggun gerejanta. Jelas kal ikataken i bas tata gerejanta, bab 39 pasal 164 musyawarah warga sidi runggun, maka enda ilakoken, ya, ilakoken i tengah-tengah runggun gereja gunana kai? Jadi sarana bagi warga dan majelis runggun untuk saling memberi masukan mengenai perkembangan gereja, ya, di runggun dalam bersekutu, bersaksi, dan melayani. Bage pe, musyawarah warga sidi runggun bukan merupakan sarana pengambilan keputusan. Musyawarah warga sidi runggun dilaksanakan satu kali dalam setiap tahun, selambat-lambatnya bulan Maret, dan dipimpin oleh majelis runggun. Musyawarah warga sidi runggun dilaksanakan untuk mendengar laporan perkembangan jemaat, ya, mendengarkan laporan perkembangan jemaat serta pengajuan usul-usul tentang kehidupan bersekutu, bersaksi, melayani, serta pembinaan untuk pertumbuhan jemaat. Dan usul atau masukan tentang kehidupan bersekutu, bersaksi, melayani, dan pembinaan harus ditampung oleh majelis runggun dalam bentuk keputusan sidang majelis runggun, ya, yang terdekat. Dan tentu pesertanya adalah warga sidi runggun yang ada di tengah-tengah gereja. Erkiteken si e, senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sipersiapken musyawarah warga sidi, ya, musyawarah warga sidi runggun si ilakoken kita i tengah-tengah gerejanta. Tentu selaku majelis runggun, selaku pengurus, ya, i tengah-tengah gerejanta ertanggung jawab mempersiapken kerina laporan enda guna sisehken man perpulungenta. Segelah banci teridah kai si enggo ilakoken kita i bas tahun sebelumna, janah kai si harus silakoken ke depan guna kiniulin. Ya, ula hanya saja kari i bas bidang-bidang diakonia, ntah bidang keuangan saja si megetget sisik-siki, tapi kerinalah harus sisik-siki alu mehuli guna kiniraturen pelayanenta ku depan. Bage pe, i bas musyawarah warga sidi runggun enda, labo jadi ajangta guna menjatuhken kalak si deban. Tapi kuga kita banci ras-ras, ya, muat hal-hal guna kiniulin, kiniraturen pelayanen i tengah runggunta ke depan. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, kerina kita subuk ngawan ni perpulungen, bage pe majelis runggun harus tetap ersada ukur, ersada arih, guna mpekena-kena perpulungen Tuhan. Mari sipersiapken musyawarah warga sidi runggun i tengah gerejanta masing-masing alu mehuli, sisehken usulen-usulen si mehuli guna kiniraturen pelayanenta ku depan, gelah alu bage lit peningkaten pelayanen i tengah-tengah gerejanta, GBKP. Tek kita Kesah Si Badia pengasup kita ngelakokenca. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas Kata Dibata si enggo idengkehken kami, janah iorati kami ras-ras, pengasup kami, Tuhan. Segelahna i bas musyawarah ngawan i belang-belang GBKP enda, runggu muat si mehuli guna kiniraturen pelayanen kami, banci erdalan alu mehuli i teruh perkuah ate Tuhan. Bujur Bapa, enda me toto kami, sisehken kami man bandu i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tek kita Kesah Si Badia si mpengasup kita i bas ndalani kegeluhenta tep-tep wari, i bas dahin-dahin pelayanan gerejanta bage pe kegeluhenta, mari tetap ngelakoken runggu muat si mehuli. Janah mari sidalani kegeluhenta tep-tep wari alu tetap ernalem man Tuhan, dikune kita ngelakoken dahin-dahinta, ula lupa tetap patuh protokol kesehatan, tetap ermeriah ukur, tetap ertoto, tek kita Tuhan nemani kita, Tuhan masu-masu kita kerina. Amin.